إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера. فإن تقواه جنة. Оцу Делах кхераро стаг ялсамани чу вуьгуш ву шуна. АллахӀах кхерарца, فإن تقواه جنة من عذابه. Оцу Делах кхераро Делан Ӏазапах стаг кӀелхьарвоккхуш ву шуна. وسبب للفوز. Оцу Делах кхераро стаг декъала хилар бахьана хӀоттош ду шуна. برحمته وحصول مرضاته. АллахӀ реза хилар Делах кхерарца хуьлуш ду шуна, лераме бусалба нах. واعلموا عباد الله أن النفس أمارة بالسوء. Лераме бусалба нах, вайн массарна хаа дезаш цхьа хӀума ду шуна. Вай нафс, вай хӀоран нафс ду-кх. Вай хӀоран нафс аммара ду шуна. أمارة بالسوء. ГӀонаг де, даиман гӀонаг хьоьхуш, хӀара де, Дела реза воцуш дерг де, Делах ма кхера, бохуш массо а агӀор аммара, гӀонаг хьоьхуш ду шуна цо вайна. إلا ما رحم ربي. АллахӀ Дала шен къинхетам бина, ша хьалхаваьлларг воцург оцу амарх. ميالة إلى الكسل, даиман вайга мало яйтийта. Омар до шуна оцу нафсо вайга. ГӀонаг, яъни амар, касал, мало ю иза. И мало яре, вай даиман мало яре диканиг дарехь, вай сих ца далийта а, иштта къахьоьгу шуна оцу сино омар дарца. لكل داع إلى اللهو والإخلاد إلى الشهوات. ДегӀан марзонаш, хаза мел долу хӀума, дика мел долу хӀума, гӀо мел долу хӀума, ша мел долу хӀума хьуна хьоьхуш ду оцу нафсо. Цундела, лераме бусалба нах, вай хӀоран тахана декхар ду, والأخذ بزمامها, дуьрста ю вай цуьнан хьалаца езаш. وقيادتها إلى كل خير يعود عليها. Даиманна и нафс диканиг даре дӀахьийзо дезаш ду вай, вайга карахь дуьрста хьа а лаьцна, оцу дуьрстанца дӀасалело, дӀасахьийзо дезаш ду вай иза. بالنفع, диканиг бен цуьнга ца дайтийта гӀерташ. ويسعدها في دينها ودنياها. Тахана оцу дуьне, вай эхарт тодийр долуш долу хӀума дуй, и бен цуьнга лела ца дойтуш, и бен цо дина долуш долу омра кхочуш ца деш. وإن كثيرا من النفوس تميل إلى الشر والفساد. Ма боккха сингаттам-кх тахана. И дуьрста кара а ца лоций, хийла адамаш, хийла нах, ма дукха бохамаш бовлуьйту-кх шайгара. Ма дукха галдевлла хӀуманаш леладо-кх адамо, оцу нафсо деш долуш долу гӀо хӀума ша кхочушдан деза моьттуш, боккъал ша цунна муьтӀахь хила веза моьттуш, шега аьлларг и гӀонаг кхочушдой карадойту-кх вайна, ма доккха хӀума ду иза. والظلم, иштта зулам дой карадойту-кх вайна. إلا من رحم الله, АллахӀ Дала шен къинхетам бина воцчо. Амма Дала шен къинхетам бинчо хӀун до хаьий шуна? Лераме бусалба нах. فوهب لها عقلا راجحا, шегахь хьекъал долуш волу стаг хӀун до хаьий шуна? وإيمانا قويا, шегахь ийман долуш волу стаг хӀун до хаьий шуна? يحميها عن الظلم, зулам дарх юхаволу иза, والطغيان, нахана гӀо болх барх, Делан дозанах дехьавийларх, ويمنعها عن الفساد والعدوان, Далла Ӏеса хиларх, бохамаш барх юхадетта цо шен са. Лераме бусалба нах, وإن من أضر الأشياء عن النفوس بعدها عن مجالسة أهل العلم. Уггаре гӀонаг хӀун ду хаьий шуна? Оцу вай нафсан, вай беш болуш болу уггаре гӀо, бохам хӀун бу хаьий шуна? Дикачу нахах, Ӏилманчаш деш хила болуш болчу нахана вай гена дийлар ду шуна. Дешна нах, дешна нахана улле вай ца гӀертар ду шуна. والصلاح وأهل الإيمان, ийман долуш болчу нахана юххе вай ца гӀертар ду шуна. والفلاح, декъала хила болуш болчу нахана юххе вай ца гӀертар ду шуна. من ذوي النفوس العالية, сий долуш болу нах, лераме болуш болчу нахана вай гена довлур ду шуна. والصفات الزاكية. Шайгахь хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш долуш болчу нахах вай гена довлур ду шуна и ша дерриг. وقربها من أهل الشر والفساد. Зуламе болуш болчу нах, оцу юххе, царна юххе гӀертар, уьш юххе бахар ду шуна иза. وجلساء السوء وأهل العناد. Тахана массо а вониг бен шайгара долуш доцуш болу нах буй, царна тӀегӀертар ду шуна иза. Вониг бен шегара долуш доцуш болуш болу нах шена улле хӀиттабар ду шуна иза. الذين لا دين لهم, цхьа а дин доцу шайгахь. Дин шайна хӀун ду ца хиъна болуш болу нах, уьш юххе баьхна, царна юххе вай гӀертар ду шуна и ша дерриг. ولا عقل لهم, цхьа а хьекъал доцу шайгахь, цхьа а кхетам боцуш болуш болу нах. فهؤلاء ينمون ما جبلت عليه نفوس جلسائهم من الشهوات والشبهات. И тайпа нах вай улле леттачи, и тайпа нахана вай улле гӀиртачи, цара хӀун до? Хьо шубухӀаташ чу эго цара, хьо хьере во цара, хьо шек воху цара. Иштта шайна хаза мел делла долуш долу, оцу шайн нафсо шайга омра дина долуш долу хӀума хьоьгахь хьо даре ийза во цара. ومحبة الباطل والظلم للناس. Нахана зулам хӀун дина дийр дара техьа вай? Нахана хӀун дина бохам боккхур бара техьа вай бохуш, хьуна хьоьху цара и хӀума. في أعراضهم وأموالهم. Нехан даьхний, нах хӀун дина белхо бара те вай тахана? فإن من شأن النفوس. Лераме бусалба нах. Тахана вай нафсаш, вай кийрахь долуш долу нуфусаш, Дала иштта кхоьллина ду уьш: أن تتأثر بالجليس. Ахь улле лоцуш волчу стагах хьуна асар дала дезаш. Хьуна цунах асар дала дезаш, хьуна цунах, цуьнгара хьоьга и пайда балахь, и зе далахь хьоьга сехьа дала дезаш, хьо улле хӀуттуш, даим хьуна уллехь волуш волчу стагара иштта Дала кхоьллина Делан Ӏадат ду иза. وأن تكتسب من صفات من حولها وبيئتها. Хьайн гондахь болуш болчу нахера, церан сифаташ, церан гӀиллакхаш хьан ца эцча ца волу хьо. وقرينها، وإن القرين بالمقارن. ХӀунда аьлча хьан доттагӀа ма ву иза, хӀунда аьлча даим хьуна уллехь ма ву иза, тӀаккха хьо хьайн доттагӀчуьнга, цуьнах тера ца хилча ма ца волу хьо. يقتدي, цуьнгара масал ца эцча ца волу хьо. والجليس بصفات الجليس يرتدي. ХӀунда аьлча хьо охьахиъча, шегахь долуш долчу оцу сифаташка хьо ийзаво цо. Лераме бусалба нах. فإن نشأ المرء بين الناس صالحين وقوم بالأخلاق الفاضلة متصفين، فإنه يكتسب من أخلاقهم ويتصف بصفاتهم. Амма бакъду, хьо дикачу наха дӀахӀоьтталахь, и дика нахах улле ийзабахь, хьо ца хилча ца волу уьш санна гӀиллакхехь, хьо ца хилча ца волу уьш санна хазачу сифатехь, хьо ца хилча ца волу уьш санна Делах кхоьруш, хаза хилла долуш долчу гӀиллакхашкахь хьо ца хилча ца волу. Цундела, лераме бусалба нах, вай декхар хӀун ду тахана? Ваьш улле лоцуш верг мила ву? Ваьш улле дӀахӀуттуш верг мила ву хьовса деза вай. فإن كان من يخالطهم ويعاشرهم ممن سمت أخلاقهم. Тахана цхьа а гӀиллакх доцуш, цхьа а кхетам боцуш болуш болу нахана юххе вай гӀиртича, وزكت نفوسهم وطابت طبائعهم. Нагахь санна шайн гӀиллакхашкахь тобелла а болуш, шайн кхетамашкахь кхетта а болуш болчу нахаца вай дӀахӀиттахь, тӀаккха хӀун хир ду вайн? ТӀаккха вай кхетамаш толур бу шуна, тӀаккха вай хьал толур ду шуна, тӀаккха вай лелар, вай гӀиллакх, вай амал толур ю шуна. وصفاتهم, церан сифаташ хьаоьцур ду вай тӀаккха. وحسنت أعمالهم, церан Ӏамалш дикачу наха вай детталахь, цара еш йолуш йолу Ӏамалшкахь, хьамида йолуш йолчу Ӏамалшкахь совдийр ду вай, хастаме йолуш йолчу Ӏамалшкахь совдийр ду вай. وإن بلى عياذا بالله, бакъду, إن بلى, бакъдолуш, عياذا بالله, Дала лардойла вай, بجلساء ذوي الأخلاق الفاسدة, вон гӀиллакхаш шайгахь долуш болчу нахаца цхьаьна детталарх Дала лардойла вай. ومجالسة ماجنة لا يأمرون بالمعروف ولا يفعلونه. Я диканиг де а ца олуш шаьш, шаьш диканиг де а ца олуш, я шаьш да а ца деш болуш болчу нахах генавала везаш ву тахана хӀора кхетам болуш волу стаг. ولا يجتنبون منكرا ولا ينكرونه. Я оцу вочух ша лар ца луш, я кхиниг кхечуьнга ларло ца олуш болчу нахах генавала везаш ву тахана хьекъал долуш волу стаг. ويتصفون بالفسق. Далла Ӏесалла бен шайгахь хӀума доцуш, Делах кхерар шайн дегӀаций доцуш болуш болу нах, وللشهوات المحرمة متبعون, хьарам мел долчу хӀуманна тӀаьхьабевлла лелаш болчу нахах муха хӀоьтталур ву царах таханлерчу дийнахь? Хьекъал долуш волу стаг, кхетам болуш волу стаг муха хӀоьтталур ву царах? وعن مجالس الذكر مبتعدون وللمساجد مجتنبون. Тахана дикачу хӀуманах генабевлла болуш болу нах, маьждигах генабевлла болуш болу нах, маьждигца бала боцуш, я дикачу нахаца бала боцуш болчу нахаца царний стаг дӀа муха хӀоьтталур ву? وللدور اللهو يهرعون. Ловзар, синкъерам бен кхин бала а боцуш, шен дегӀан марзо кхочуш хилчахьана кхин бала а боцуш, оцу наха дӀа муха хӀоьтталур ву стаг тахана? لا يذكرون الله, Дела хьахош а воцуш, я Дела дагавогӀуш а воцуш, إلا قليلا, цхьа кӀеззиг бен Дела дагавогӀуш боцуш болчу нахах хӀун аьлла хӀоьтталур ву тахана бусалба стаг? Муха хӀоьтталур ву царах? وإذا ذكروا لا يذكرون, ахь хьехам бича, я хьехам тӀе а ца богӀу уьш. وإذا تليت عليهم آيات الله تولوا. Ахь Делан аяташ шайна дешча, Дала бохура, пайхамара бохура аьлча, تولوا وهم معرضون. Хьуна букъ бетташ, хьох баша а ца беш, дӀабоьрзу уьш. Лераме бусалба нах, فعليك، فعلينا, тахана вайн массеран декхар ду шуна. أيها العاقل الناصح لنفسه بالبحث عن الجليس الصالح. Дика хилла волуш волу накъост вуй, дика хилла волуш волу доттагӀа вуй, и лахвеш ву шуна вай. الذي يتصف بمكارم الأخلاق, хаза хилла долуш долчу гӀиллакхашца вуьззина волуш волу. ويحثك عليها, оцу хаза хилла долуш долчу гӀиллакхаш тӀехь хьо сутара воккхуш. ويجتنب سيئ الأخلاق ويحذرك منها, иштта хьо ларвеш, оцу вочу гӀиллакхех, вочу амалех хьо а ларвеш, шегахь вон амалш йоцуш болуш болчу нах, и нах бу вай тахана улле баха безаш берш. عليك بالجليس الذي وصفه لك نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. Элчано шена сифат делла хилла волуш волу накъост ву ахь хьайна улле ваккха везаш. وأرشدك إليه. Элча ву хӀара, عليه الصلاة والسلام, вай улле мила ваккха веза дуьйцуш. وحثك على الاقتراب منه. Элчано, عليه الصلاة والسلام, сутара даьхна вай и санна волчун герга хила аьлла. وعليك بالبعد, гена довла боху вайга. كل البعد عمن حذرك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Элчано ларло оцу нахах, оцу нахах ма веттало аьлла хьахийна болуш болу нахах гена довла деза вай тахана. Элчано, عليه الصلاة والسلام, улле лаца аьлла хилла болуш болу нах улле баха беза вай. فقد ضرب لك هو الناصح الأمين أحسن الأمثال. Ша хаза гӀиллакхаш, ша хаза мисалш, ша хаза кицанаш далош волчу элчано кица далийна улле хӀоттош волу стаг муха хила веза. بأوضح صوره وأحسن عبارة. Дукха чӀогӀа къеггина, дукха хаза кица далийна элчано, عليه الصلاة والسلام. Кицанаш чӀогӀа хаза далош хилла вай элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьовсийша, элчано хӀун боху хьадисехь? في الصحيحين. Шинне сахьихь долчу хьадисехь ду шуна хӀара. قال: مثل الجليس الصالح. Дика хилла волуш волу къонахчуьнца охьахиънарг. Салихь, Делах кхоьруш волуш волу стаг ву и, диканиг дарехь совваьлла волуш волу стаг ву и, хьо цуьнца охьахиъча. وجليس السوء, хьо вочу стагана, Далла Ӏеса волчу стагана хьо герга хилча. Церан кица муха ду хаьий шуна? Церан байшпил муха ду хаьий шуна? كحامل المسك ونافخ الكير. Иза ву-кх оцунах тера. Миск духкуш волу стаг вуй, цунна улле дӀа охьахиъча муха хир дара стаг? Я кузнец вуй, шмидер, эчиг лалош волу стаг, цунна улле хиъча муха хир вара стаг? Оцу шиннах тера ву шуна иза. فحامل المسك, миск духкуш волу стаг я миск шегахь долуш волу стаг, إما أن يخزيك وإما أن تبتاع منه. Цо хьуна миска я хьуна совгӀатана дала тарло цо, я цуьнгара эца а эцна, хьайна цуьнгара пайда баккха тарло ахь. Я وإما أن تجد منه ريحا طيبة, хаза хилла йолуш йолу хьожа кхетта цуьнгара пайда бала тарло хьуна. ونافخ الكير, амма эчиг лалош волу стаг, إما أن يحرق ثيابك, хьуна тӀера я бедарш ягор ю цо, وإما أن تجد منه ريحا خبيثة, я хьо уллехь а ца Ӏалуш, боьхачу хьожанах, хьожанехь латта везар ву хьо. Элчано, عليه الصلاة والسلام, доккха масал ду и, доккха кица ду и вайна далийна. Хьо уллехь, хьо дӀахӀуттуш волу стаг, цунах доьзна дукха хӀумаш ду тахана. Вайна моьтту и кӀеззиг хӀума ду. Вай мила-милла улле хӀотто мега моьтту вайна. Мила-милла стаг оьхьаза ваккха мега моьтту вайна ваьш царна. Бакъ дац иза. Элчано, عليه الصلاة والسلام, хаийтина вайна. Ал-имам Ибн Хьаджар, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах, хӀара хьадис дуьйцучу меттехь имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис боху, оцу хьадисе вай ладоьгӀча вайна го шуна, боху цо, хьарам хилар го цо, лар тӀехь воцуш волуш волу накъост улле хӀоттавар хьарам хилар го вайна. Лар тӀехь верг бен улле ваккха вай везаш ца хилар гойту оцу хьадисо, боху цо. أيها الناس, лераме бусалба нах, اتقوا الله واتبع ما يأمرك به كتاب ربك. Хьайн Дала китаб чохь, хьайн Делан китаб чохь хьайга дина долуш долу амарна тӀехь ваза. وابتعد عن قرين السوء, вочу накъостех гена вала, فإنه شيطان. Вон накъост шайтӀа ду иза. ШайтӀа ду и бохург хӀун ду? ШайтӀа ду бохург Далла Ӏеса стаг ву иза. Делах кхоьруш стаг вац иза. Цо хӀун дийр ду хьуна? Цо хьо يوقعك في الفخ ويرديك. Цо хьо ша санна оцу шайтӀан тӀаьхьаваьзна хилла болуш болчу некъа чу вуьгур ву цо хьо. Цо зулам чу вуьгур ву хьо, шайтӀан некъ бу цо хьалаьцна. ويصدك عن السبيل القويم, нийса хилла болчу некъах хьо юхаветтар ву цо. И ду тахана гӀо накъост улле лаьтташ, вочу накъостан улле хӀоьтташ хуьлуш дерг, и ду, хьай лераме бусалба нах. Тахана, أيها الآباء والأمهات, дайшка, наношка кхайкхам бу вай. Дай, наной, والمسؤولون عن التربية والتعليم. ВаллахӀи, тахана жоьпийла ма бу тахана. Массо а да, нана жоьпийла ма ду шен доьзална тӀехь. حافظوا على أماناتكم. Аманат ду шуна вай доьзал. АллахӀ Дала вайна делла долуш долу, белла болуш болу доьзал аманат ду шуна. Тахана ларде аманат. وراقبوا الله فيمن تحت أيديكم. Шайн куьйга кӀел долуш долу хӀума ойла е, терго е. Шайн берийн ойла е тахана, мича боьлху хьовса. وحافظوا عليهم كل وقت. Массо а хенахь мича боьлхуш бу те и бераш? Массеран хьалакхиа ма бевлла вай и бераш. Муххале кху махкахь, хьала а кхиъна чохь. Анда бевлла бераш ма бу вай массеран чохь. ХӀунда дац вай сема, стенга боьлху уьш, стенгара богӀу уьш? كل وقت، لا سيما في أوقات الفراغ. ПаргӀат йолчу заман чохь, доьшуш воцуш я болх беш воцуш волуш волу кӀант я йоӀ, къаьсттина оцу хьолехь хӀун деш бу уьш? والإجازات. ДӀахецначу хен чохь, каникулаш йолчу хенахь къаьсттина, وحافظوا عليهم عن الذهاب إلى مراتع الشر والفساد. Хьовса тахана шайн бераш стенгахула лелаш ду. Мичахула лелаш ду хьовса? Дискотекаш юьзна лаьтташ ю вай, эхь ду иза. Бусалба ду бохуш ду вай тахана. Хьо дӀавахча, кегийрехь йоьттина дискотекаш ю вай. Кхин хӀун ду вай, Югентамт, хӀун дина амт бохуш, бусалба нах муха? Муха хуьлу иза оцу кепара, субхьаналлахӀ? وجنوبهم وجلساء السوء والعابثين بالقيم والأخلاق. Вочу гӀиллакхехь болуш болчу кегийрхошна муха беттабалуьйту вай, вай кегийрхой, вай доьзалш? ХӀун ду иза? ХӀунда дац вай сема тахана? Дала ца боху Къуръан чохь вайга: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, لا تخونوا الله والرسول. Ма хила ямарт АллахӀний, элчанний, وتخونوا أماناتكم. Шу ямарт муха ду хаьий шуна АллахӀний, элчанний, аша шайга делла долу аманатана аша ямартло еш хилча? Аша шайн аманат лардеш ца хилча, وأنتم تعلمون, шайна хууш доллушехь, шайна хуушехь, Дала шайна делла долуш долу аманат лардеш дац шу, боху Дала вайга, субхьанаху ва таӀала. Дуй вай тахана вай доьзал бала болуш? Хьаьнца уьш хуьттуш бу? إن جلساء السوء يصدون أبناءكم عن الخير. Тахана аса вочу накъосташка уьш улле хӀиттича вай бала ца хуьлу вай. Амма бакъ ду, уьш вочу накъостех дӀакхетий уьш? ВаллахӀи, кхана Ӏуьйре вай дохко а дойр долуш, тӀаккха вай делха дезаш хьал ма хӀоттадо цара. ХӀунда аьлча диканах, мел долчу диканах юха бетта цара уьш. والندامة, тӀаккха дохко валар тӀедогӀу. ТӀаккха тӀаьхьа хуьлу иза. И ду вай дуьйцург тахана, самадовла деза вай. Сема хила деза вай, Ӏуьйранна яа а юуш, суьйранна яа а юуш, дӀа а дуьйш. Довлуш дац вай, болх бича arbeiten und aus, fertig, вукху ца хуьлу цунах. Сема хила деза вай тахана, лераме бусалба нах. Ойла еза вай. ВаллахӀи, тӀаьхьа хир ду шуна кхуно, хӀоранна чу бала кхаьчча. АллахӀа боху вайга: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Де ду шуна тӀедогӀур долуш, зуламхочо шен куьйга тӀе цергаш йоьхкина эр долуш: хила велира-кх со, элчано ма-бохху лелла. Элчан дин тӀехь, элчанца цхьа некъ карийна, элчано бохучу суннат тӀехь веана хила велира-кх со. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Хила велира-кх со, хьенех кӀант минех накъост лацаза хила велира со, бохуш йолу зама тӀееача. قد أضلني عن الذكر. Ма доккха хӀума ду, хьехамах юхавуьтуьйра-кх цо со. Нисвала ца витира-кх цо со. بعد إذ جاءني. Соьга хьехам кхаьччий, оцу хьехамах пайда ца эцийти-кх соьга оцу сан вочу накъосто. Хила велира со и накъост лацаза, бохуш йолу зама тӀекхаьчча. ТӀаккха тӀаьхьа хир ду шуна, хьай лераме бусалба нах, къаьсттина кегийчаьрга боху вай, и зама тӀекхаьчча тӀаьхьа хир ду шуна. Тахана сема хила, хьай лераме бусалба нах, къаьсттина кегийчаьрга. Мила-милла накъост ма лаца. Мила-милла накъост лоцуш ма вац ислам динехь. Доккха маьӀна ма ду цуьнан таханахь уллера лоцуш волу стаг. اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله واعملوا بكتاب ربكم. Делах кхера, шайна доссийна долу китабца Ӏамал е. واهتدوا بسنة نبيكم تفلحوا. Пайхамар деанчу суннатца нислой дӀахӀитта, тӀаккха декъала хир ду шу. وكونوا مع الذين يستمعون القول. Хила оцу нахаца цхьаьна, хьехам бичи, хьехаме ладугӀуш, فيتبعون أحسنه. Оцу хьехамехь долчу дикачун тӀаьхьа бозуш хилла болчех хила. Пайхамар асхьабаш иштта хилла шуна, رضي الله عنهم. واعلموا عباد الله أن مخالطة أهل الخير بركة وفلاح. Валлахи, дикачу нахаца хьо элой, дикачу нахаца дӀакхетий хьо, беркат ду хьуна, декъала хилар ду хьуна. وأن مجالسة أهل السوء شؤم وشقاء على صاحبها. Амма бакъ ду, хьо вочу нахах ветталой хьо, вочу доттагӀах ветталой хьо, валлахи, дохко вер ма ву хьо. Валлахи, зулам ма ду и таханлерчу дийнахь. وقال بعض العلماء, цхьаболчу Ӏеламнаха хӀун боху? إن في الإنسان حب التقليد, боху Ӏеламнаха. Адаман чу диллина ду боху цхьана стагана тӀаьхьавазар, хьайн доттагӀчунна тӀаьхьавазар. فهو من يخالطه ويجالسه. Шена улле хӀоьттина волуш волу стаг шен уьйрана тӀаьхьа ца ваьлча ца волуш. Иштта Дала чу диллина ду боху вайна. Цундела فإن جالس أصحاب العقول الراجحة والأفكار الصالحة والأخلاق العالية. Тахана дика хилла болуш болчу накъосташца хьо охьахиъча, дикачу нахаца хьо охьахиъча, хьуна хӀун хуьлу? Цаьргара масал оьцу ахь, цаьргара дика хӀума хьаоьцу ахь, цаьргара дика хӀума хьайна Ӏамадо ахь. Амма бакъ ду, ومن خالط الأشرار. Вочу нахаца хьо эвелла, вочу нахаца дӀахӀоьтталуш дӀавоьдий хьо, اكتسب من صفاتهم. Церан сифаташ хьан ца эцча ца волу хьо. ودنسوا عرضه, хьайн сий дойур ду ахь, وأفسدوا عقله, хьайн хьекъал талхор ду ахь. Вочу накъостех хьо кхетахь, хьайн хьекъал талхор ду ахь, хьайн сий дойур ду ахь. وعرفوه من سبل الشر, ша мел долу вон хӀума хьуна хьоьхур ду цара, ما لم يكن يعرفها, хьуна хууш хилла доцуш долу хӀуманаш, ومن طرق الفساد, вон мел долу хӀума, ما كان غافلا عنها ويجرونها إلى كل وقيعة. Ша мел йолу проблема, ша мел болуш болу новкъа хьовзам чу ийзор ву цара хьо. وإلى كل صفة شنيعة, ша эрча мел долуш долу вочу гӀиллакхе ийзор ву хьо цара. Цундела, فإذا أردت أن تعرف الجليس الصالح, тахана кегийчаьрга къаьсттина ду хӀара. فإذا أردت أن تعرف الجليس الصالح, ахь улле лаца везаш верг мила ву? Хьуна муха хаар ду, ахь улле лоцуш верг салихь ву, вац? ХӀокху некъашца дика ладугӀур ду вай. Хьуна муха хаар ду, ахь улле лаьцна волу накъост хьайна вон ву, хьайна и ямарта ву я вац? ХӀокху некъашца хуур ду вайна. Цундела дика ладугӀур ду вай. Нагахь санна, хӀинца АллахӀ Дала а, пайхамар шен хьадисехь а вайга леха хилла волуш волу дика накъост, вай хоржучу хенахь и муха хила веза? وأن تعرف جليس السوء وأن تعرف جليس الصالح، فاعلم أن من علامة الجليس الصالح. Массо а хӀуманна шен билгалонаш ю шуна. Дика хилла волуш волу накъост вуй, АллахӀа, цуьнан элчано вайга улле лаца аьлла хилла волуш волу, цуьнан билгалонаш хӀун ю? Уггар хьалха, дика хилла волуш волу фройнд, дика хилла волуш волу доттагӀа, цо хьоьга أن يأمرك بالمحافظة على الطاعات وأداء الواجبات. Хьоьга диканиг дуй, и де эр ду хьуна цо даиманна. Диканиг де эр ду цо хьоьга. Далла муьтӀахь хилар тӀехь сацалахь эр ду цо хьоьга. Дала хьайна тӀедиллина долуш долу ваджиб кхочушделахь эр ду цо хьоьга. Ламазах тӀехь ма вицлахь эр ду цо хьоьга. Делах кхералахь эр ду цо. ويحثك على البر وبالوالدين. Хьайн деца-ненаца дика хилалахьний. Хьан деца-ненаца хьо вон хилахь, вайшиъ ши доттагӀа вац хьуна. Хьайн деца-ненаца дика хилалахьний. Цкъа а хьайн деца-ненан, хьайн денний-нанний проблемаш ма елахь. وصلة الأرحام. Хьайн гергарчу нахаца дӀа ма хадалахь. بالبر والإحسان. ويحسن لك الصبر. Иштта хьуна, ويحسن لك الصبر والحلم. Хьоьга собаре хила бохур ду цо. Хаза мел долу хӀума хьуна хьоьхур ду-кх цо. والحلم والتحمل من الناس. Наха халахетарш до хьуна, бакъ ду хьуна. и халахетаршна вай собаре хила дезаш ду хьуна, вай ла дезаш ду хьуна и хӀуманаш, бохуш, ويحذرك من الذنوب والمعاصي, Ӏеса долчу хӀуманах ларлолахьний, вониг ма делахьний бохуша, хьо ларвийр ву хьуна цо. Хьо Далла Ӏеса хилар юхаветтар ву хьуна цо. ويذكرك بالله, хьуна Дела дагавоуьйтур ву хьуна цо. ويرغبك في آخرتك, хьуна эхарт дагадоуьйтур ду хьуна цо. وينهاك عما يدنس عرضك وأن يخدش كرامتك, хьан лерам бовш долу хӀума, хьан сий довш долу, мел долуш долчу хӀуманах хьо юхаветтар ву цо. فإذا كان كذلك, оцу кепара вуй накъост, оцу кепара вуй улле лоцуш верг, فلازم صحبته, и ву-кх улле лаца везаш верг, и ву-кх уллехь даиман дукха веза везаш верг, и ву-кх дика накъост. МашаАллахӀ, ма доккха ниӀмат ду иза. И тайпа къонах уллехь а волуш, и тайпа накъост уллехь а волуш, ма хала дац стагана ваха. Вониг муха вевзар ву хьуна? وإن من علامات السوء, вон хила волуш волу накъост, أنه يأمرك باتباع الشهوات, хьоьга вониг де бохур ду цо. Ша мел долу Дела реза воцуш долу хӀума хьоьга де бохур ду цо, المحرمة, хьарам долу хӀума де бохур ду цо хьоьга. ЖӀов тойта бохур ду цо хьоьга. Галмаьл даьлларг хьоьга де бохур ду цо. Дайта бохур ду цо галдаьлларг. ويحسنها لك, хьуна хаза дийр ду цо, ахь ца дахь. ويتثاقل عن الطاعات. Хьо дарсе вахар а, иштта Далла муьтӀахь хилар, и хӀуманаш хьуна даздийр ду цо. ويثني عزمك عنها ويستثقل سماع الذكر وعدم الإصغاء للناصحين. Хьехам беш болчу нахе ла ма делахь. ويتهاون في حقوق الله, бохур ду цо хьоьга. Хьехам бечуьнга ла ма делахь. Делан хьакъаш иштта чӀогӀа даз, иштта чӀогӀа хала дац хьуна хӀара дин. ХӀара ду хьуна, важа ду хьуна бохуш, ша мел долуш долу вочу хӀуманца омра дийр ду цо хьоьга. وحقوق الوالدين. Деца-ненаца дика хила ца оьшу хьуна. Хьо 15-ра ваьлла хьуна хӀинца. Хьо хӀинца селбаш-дендиг ву хьуна. والأقارب. Гергарнаш Ӏад биталахьний, бохуш, хьоьга вочу агӀор вон мел долу хӀума омра деш хир ву иза. وربما حسن لك أذية الجار. Лулахошна хӀуъа новкъа луйчий проблема яц хьуна. Новкъа хьовзам бац хьуна. Новкъа лулахошца хьайна ма-луъу хилалахь. وعدم الاهتمام بحقوقه وعدم الالتزام بالصدق والمواعيد. Справедливый хила ца оьшу хьуна. Цхьа хӀума ахь цхьана стагца барт бинехь, оцу барт тӀехь чекхвала ца оьшу хьуна, эгӀар ду хьуна. والمواعيد والوعود, ахь бина болуш болу барт тергал ма белахь. وقد قيل من جالس الأشرار قادوه إلى دار الخزي والبوار. И ду-кх тахана вочу накъосто деш дерг. И ду-кх цуьнгара хьадолуш долуш долу зулам. Цундела вайна хии тахана дикачу накъостан сифаташ муха хила деза, вочу накъостан сифаташ муха хила деза. Нагахь санна вай хӀинца дийцина долуш долу вон сифаташ шегахь долуш хила волуш волу накъост вайна уллехь валахь, тахана дуьйна дӀа Ӏадвита веза вай и тайпа вон накъост. Ша волчу Ӏадвита веза иза. Генахь вита веза иза. Саламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Халас. Амма и тайпа вай вийцина волуш волу хаза хила долуш долу сифаташ, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш шегахь долуш волу накъост, френд, иза дукха веза веза вайна, иза тӀелаца веза вай. Ибнул Къаййима аьлла, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах: أنواع الصداق الأصدقاء ثلاثة, аьлла цо. Накъост лацар кхаа кепара ду шуна, аьлла цо. فقال: الأصدقاء ثلاثة، الأول كالغذاء. Хьалхарниг юуш йолу яам санна ву шуна, аьлла цо, накъост. لا بد منه. И ца хилча хьуна йиш йоцуш, хьо накъост ца хилча, хьо даха ма а доцуш, хьуна уллехь накъост хила везаш, яа хӀума ма еза вайна, мала хӀума ма еза вайна, оцу кеппара хьуна ца хилча ца волуш накъост ву, аьлла цо. ШолгӀаниг كالدواء يحتاج إليه وقت دون وقت. ШолгӀаниг муха ву хьуна аьлча, молханах тера ву иза. Лечение еш йолу, цхьана хенахь оьшу хьуна иза, цхьана хенахь ца оьшу хьуна. КхоалгӀаниг كالداء. Ун санна, лазар санна ву иза, لا يحتاج إليه قط. Цамгар ю иза. И тайпа накъост хьуна цкъа а оьшуш вац хьуна, аьлла цо. فالأول, хьалхарниг, هو الجليس الصالح. Даимана хьуна уллехь хила везаш, хьуна ца хилча йиш йоцуш верг мила ву, яам санна хьуна хила везаш верг? Хьалхарниг الجليس الصالح. Тахана вай вийцина хила волуш волу, дика хила волуш волу накъост ву-кх иза. والثالث, кхозлагӀниг, хьуна оьшуш воцуш волу накъост, والجليس السوء. Вон накъост ву иза, вон сифаташ дерг ву иза. Даим хьо вонехь сов воккхуш. ШолгӀаниг, والثاني هو الجليس الذي به بعض الصفات السوء. Ва шозлагӀниг вай вийцинарг, иза шегахь цхьадолу вон сифаташ ду цуьнгахь, ولكن يرجى منه الخير. Диканиг, цхьана дикане сатуьйсуш ву хьо цуьнга. Цуьнан цхьана дикане сатуьйсуш ву хьо. Цундела оцу Ӏеламнаха, дӀабахана болуш болчу дикачу наха хаийтина вайна, хьан лераме бусалба нах. Улле мила лаьтташ, юххе мила лаьтташ даккхийдуьйр ду вай. Юххе мила лаьтташ вай дохкодойр ду. Ойла е еза вай тахана. اتقوا الله تعالى. АллахӀ Делах кхера. ТӀаьххьара хӀокху аято бохучун маьӀна до вай. АллахӀ Дала боху вайга: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض نقيض له شيطانا فهو له قرين». Милла валахь, ша дагаварах, шен хьехамах юхавирзинарг, букъ тоьхна дӀавирзинарг, хьехам тӀе а ца лоцуш, хьехам бичи, цунах схьа асар а ца долуш, Къуръанах дӀавирзинарг, вай Делора: «نقيض له شيطانا فهو له قرين». Цунна уллехь шайтӀа, цуьнан накъост хилла шайтӀа дӀахӀоттор ма ду ша, боху Дала оцу стагана. Оцу шайтӀа, и шайтӀа цуьнан накъост долуш, и валлалц а оцу шайтӀано и хьийзавеш, улле шайтӀа накъост хилла дӀахӀоттор ма ду ша цунна, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Делан ваӀда ю иза. Ца кхоьру вай тахана Делан хьехамах дӀадирзина, и шайтӀа вайна юххе Дала хӀоттарх ца кхоьру вай, и хӀоттадарна ца кхоьру вай тахана? ХӀунда ца лоцу вай Делан хьехам тӀе? ХӀунда ца Ӏамадо вай Къуръан? ХӀунда ца хуьлу вайна хьехам Къуръанца, пайхамаран хьадисца? «وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون». ТӀаккха и улле лаьцна хилла волуш волу накъост, хьуна уллехь хилла волуш волу накъост, цара хьо даиманна адамийн куьцехь волуш волу вочу накъосто, шайтӀано, тӀаккха даиманна хьо Делан дагаварах нийсачу новкъах хьо дӀахьийзор ву, боху Дала. «ويحسبون أنهم مهتدون». Цул совнаха дуьнен тӀехь ша йоккхучу ханна ша нийса ву моьттур ду цунна. И дуьнен тӀехь Ӏазап ду цунна. Ша нийса воццушехь, ша нийса ву моьттуш, чӀогӀа и моьттуш дӀагӀур ву иза. «حتى إذا جاءنا قال». Амма кхана догӀун долчу къематдийнахь шена дуьхьал веача хӀун эр ду хаьий шуна цо? «قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين», эр ду-кх цо. ХӀинца тӀехь ма ду иза. Хьовсал, кхана догӀун долчу къематдийнахь цо цуьнга эн дерг: хилла елара-кх вайшинна юккъехь йоккха расстояние, абштанд. Малхбаланний, малхбузанний юккъехь йоццул, оццул йоккха абштанд хилла елара вайшинна юккъехь. Хьо хилла ма велара сан накъост. Со хилла ма велара хьан накъост. «فبئس القرين», ма гӀо накъост хилла-кх хьо, боккъала ма гӀо накъост хилла хьо, бохуш долу де тӀекхочур долуш ду шуна. «ولن ينفعكم اليوم», боху тӀаккха Дала, хьовсийша, шуна пайда бийр бац шуна тахана аша дуьйцучо. «إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون». Аша зулам дира, аша вониг улле лецара. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Я АллахӀ, бусалба дин толаде Ахь. Я АллахӀ, бусалба дин бахьана долуш къахьоьгуш мел верг толаве Ахь. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أحسن أحوال المسلمين يا الله. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.